Sleigh bells ring, are you listening? In the lane, snow is glistening. A beautiful sight, we're happy tonight, walking in a winter wonderland. Gone away is the bluebird, here to stay is a new bird. To sing a love song while we stroll along, walking in a winter wonderland. In the meadow we can build a snowman. We'll pretend that here's Parson Brown. He'll say I am married, we'll say no man, but you can do the job when you're in town. Later on we'll conspire as we dream by the fire, to face unafraid plans that we made, walking in a winter wonderland. Okay. Yes. No. Yes. No. No. Yes. No. Yes. No. No. Yeah. No. Yeah. Tabla ka na, Bea. Wala na, dalawa na naman. Talaga. Game na? Dikit na. Nakayan nyo na lang yung hakbang nyo, ha? Para di kayo Na kasi isa, sabay ang paa, pag-akbang. Sabay? Hindi ganyan na. Hindi ganyan. Yan. Okay. One, two. Yes! Ako Yes. No. No. Yes! Yes. Yes. No. No. Yes. Ako magsalita! Yes. Yes! No! No. Yes. Yes. No. No! Ay, pauna wag ka magsalita! Ako nga magsasalita, yes! No. Yes. Yes! No. No. Yes. No. Yes. Yes. Yes! Yes! Head, shoulder, knees, toes, knees, shoulder, oh, spoon. Head, shoulder, toes, toes, knees, shoulder, head, shoulder, shoulder, toes, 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 Baba. shoulder, shoulder, head, spoon. Ayaw pa na ka na. Hep. Hooray. Ikaw. Hep. Isa pa. Kinakabahan ako. Hooray! Ako na nga dito. Ako na nga dito. Dalawa na lang kayo ni Mama. Nawa ako sa'yo. Hep, hep.
Nauubos na ako talaga. One, two, three, go! Go! Gano'n na lang. Go! Go! Magbigay ng brand ng cellphone. 1, 2, 3, go! Samsung! Ano daw? Samsung! Samsung! Nandito mo na sa Song yun. Samsung! Pero sabi niya? Samsung! Magbigay ng breed ng aso. 1, 2, 3, go! Shih Tzu! Oh, magbigay ng pangalan ng aso. Oreo! Magbigay ng kulay. 1, 2, 3, go! Dilaw. Red! O, tayo! Talo! Red plus purple equal! Walang ano muna to. Kami muna na kayo pa. Lalaban kita. Ako magsasalita. Letters, anong uri ng alak? Game. Oh, game. Magbigay ng gulay sa bahay. Kubo. Wala pa!
Tumalon dyan. Kalabasa! Amo! Wala, makalasing! Makalasing! Wala, makalasing! Ulit! Ano sana sa inyo? Kalabasa. Talong sa akin. Ala! Okay. Tumalon agad. Ay, Beran! 3, 2, 1. Magbigay! Harap! Magbigay ng zodiac sign. 1, 2, 3, go! Aquarius. Aquarius na. Jenny na yan. Jenny. Good. Okay? Magbigay ng subject sa uul. 1, 2, 3, go! Yes! Magbigay ng pangalan ng fast food. 1, 2, 3, go! Okay. Magbigay ng pagkain kapag may birthday. 1, 2, 3, go! Ano? Ano sagot mo? Ano daw? Lola. Ay! Okay. Pau! Pau! Huli ka, Pau! Ng pangalan ng planeta. 1, 2, 3, go! To, magpakita ka dito. Magpakita ka. Sige, sige. Sinadya yun. Asa si Ina? Ina! Tawagin niyo si Ina. Tawagin. Miem! Paulo, suka dun. Ay, ako na lang mag-a-adjust. Asa si Ina? Ina! Ina! Na! Na! Bukasan na lang gift, Ina! Ayan na, nandyan na. Merry Christmas! Uy, Paula ka!
Sleigh bells ring, are you listening? In the lane, snow is glistening, a beautiful sight. We're happy.